Apakah kalian tahu teknik batuk efektif? Teknik batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Tujuan dari teknik batuk efektif, membersihkan jalan nafas dari akumulasi sekret atau lendir, mencegah komplikasi infeksi saluran nafas, mengurangi kelelahan saat batuk. Alat yang dibutuhkan, segelas air hangat, tisu atau lap handuk, muk, gelas plastik yang tertutup atau wadah lain yang telah dikasih desinfektan. Langkah teknik batuk efektif. Dianjurkan meminum air hangat terlebih dahulu, fungsinya untuk memudahkan ketika batuk agar dahak encer dan mudah keluar. Posisikan tubuh dengan benar, angkat bahu dan dada dilonggarkan, condongkan tubuh dan taruh satu tangan di dada, satu tangan di perut. Tarik napas dalam 3-4 kali, tarik napas melalui hidung lalu keluarkan lewat mulut seperti meniup. Pada tarikan napas yang terakhir, tahan napas selama 3 detik. Kemudian, batukkan dengan kuat, keluarkan dahak dengan bunyi ha atau huf. Lakukan teknik ini sesuai kebutuhan. Semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih. Untuk mengetahui informasi kesehatan lainnya, jangan lupa follow akun media sosial @rsudberkah.pandeglang.